Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Hoy les voy a presentar cómo descargar más de 3000 efectos de sonido. Bueno, en la descripción les dejé las diferentes partes que no pesan nada realmente. Yo creo que el que pesa más pesa 75 megabytes. Los otros pesan de 10 a 15 megabytes. Bueno, nos dejará. Yo ya tengo acá todos los efectos de sonido. Mm, Hay diferentes tipos de efectos de sonido, como puede ser de humanos, como esto, que es un aplauso. También hay de cámaras, de animales. Y de muchas cosas como esas. Bueno, en la descripción, como les dije antes, les dejé los links que realmente no pesan nada. Espero que les haya gustado este tutorial y recuerden comentar y puntuar. Gracias.